pernapasan. Nah, pernapasan ini dibagi menjadi 3, yaitu pernapasan perselip, pernapasan diafragmatif, dan yang ketiga yaitu pernapasan efektif. Nah, yang pertama itu pernapasan perselip. Nah, pernapasan perselip itu yang mana menarik napas dan membentuk huruf O. Dan contohnya yaitu kita tarik napas dan bentuk huruf O. Tarik napas lagi, keluarkan dan bentuk huruf O. Itu pernapasan yang kedua, yaitu pernapasan diafragmatik, yang mana pernapasan ini dilakukan dengan menggunakan perut. Nah, kita letakkan kedua jaritan kita ini di bagian catatan kebanggaan di lembar sejarah manusia. Wahai kalian yang rindu kemenangan, wahai kalian yang turun ke jalan demi mempersembahkan jiwa dan raga untuk negeri tercinta. Wahai kalian yang rindu kemenangan, wahai kalian yang turun ke jalan demi mempersembahkan jiwa dan raga untuk negeri tercinta. Itulah penjelasan tiga pernapasan tadi. Apabila ada kata-kata yang salah, saya mohon maaf. Saya akhiri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.